Lof. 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 Skattur. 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 Ferð. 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 Jaft. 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 Þyngt. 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 Öðlast. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Laun. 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 Tvisvar. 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 Fylgja. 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 Lof. Lof. Skattur. Skattur. Ferð. Ferð. Jaft. Jaft. Þyngt. Þyngt. Öðlast. Öðlast. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Laun. Laun. Tvisvar. Tvisvar. Fylgja. Fylgja. Kvarta. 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 Hryllingi. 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 Dauður. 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 Fjársjóður. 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 Fjársjóður.
Húsgögn. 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 Meðaltal. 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 Virðast. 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 Jarðaber. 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 Bráð. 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 Herferð. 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 Kvarta. Kvarta. Hryllingi. Hryllingi. Dauður. Dauður. Fjársjóður. Fjársjóður. Húsgögn. Húsgögn. Meðaltal. Meðaltal. Virðast. Virðast. Jarðaber. Jarðaber. Bráð. Bráð. Herferð. Herferð. Skína. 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 Duft. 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 Staðbundin. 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 Fullkomin. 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 Vonsvikin. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Alvöru. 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 Vinna. Vinna. Vinna.
Vinna. Hrættur. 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 Tækni. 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 Skína. Skína. Duft. Duft. Staðbundin. Staðbundin. Fullkomin. Fullkomin. Vonsvikin. Vonsvikin. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Alvöru. Alvöru. Vinna. Vinna. Hrættur. Hrættur. Tækni. Tækni. Erfitt. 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 Reynsla. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Niðurstaða. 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 Kerti. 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 Járn. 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 Náungi. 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 Lána. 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 Mitti. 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 Hvenar. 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 Erfitt. Erfitt. Reynsla. Reynsla. Búa til. Búa til.
Niðurstaða. Niðurstaða. Kerti. Kerti. Járn. Járn. Náungi. Náungi. Lána. Lána. Mitti. Mitti. Hvenar. Hvenar. Reikistjarna. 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 Með. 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 Klifra. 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 Tímaritið. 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 Tugi. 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 Æfa. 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 Alveg. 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 Rómantísk. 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 Móta. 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 Rant. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Með. Með. Klifra. Klifra. Tímaritið. Tímaritið. Tugi. Tugi. Æfa. Æfa. Alveg. Alveg. Rómantísk. Rómantísk. Móta. Móta. Rant. Rant. Virði.
Verde. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Þjófur. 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 Skin. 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 Vakandi. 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 Þorp. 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 Veðurfar. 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 Vondur. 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 Náttúran. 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 Virði. Virði. Skiptast á. Skiptast á. Taka þátt. Taka þátt. Þjófur. Þjófur. Skin. Skin. Vakandi. Vakandi. Þorp. Þorp. Veðurfar. Veðurfar. Vondur. Vondur. Náttúran. Náttúran. Áhersla. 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 Hætt. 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 Dropi. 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 Ákæra. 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 Ákæra.
Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Stöng. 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 Frekar. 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 Sjón. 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 Járnbrautum. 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 Ull. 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 Áhersla. Áhersla. Hætt. Hætt. Dropi. Dropi. Ákæra. Ákæra. Í staðinn. Í staðinn. Stöng. Stöng. Frekar. Frekar. Sjón. Sjón. Járnbrautum. Járnbrautum. Ull. Ull. Upphátt. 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 Slys. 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 Snyrtilegur. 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 Opinber. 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 Hlutfall. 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 Heyrnarlaus. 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 Eitur. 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 Setning. Setning. Setning.
Setning. Háskóli. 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 Birtast. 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 Upphátt. Upphátt. Slys. Slys. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Opinber. Opinber. Hlutfall. Hlutfall. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Eitur. Eitur. Setning. Setning. Háskóli. Háskóli. Birtast. Birtast. Svipað. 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 Viðgerð. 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 Hvar. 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 Frelsi. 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 Kross. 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 Varla. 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 Hlýða. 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 Bending. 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 Heilla. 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 Minneháttar. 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 Svipað. Svipað. Viðgerð. Viðgerð. Hvar. Hvar.
Frelsi. Frelsi. Kross. Kross. Varla. Varla. Hlýða. Hlýða. Bending. Bending. Heilla. Heilla. Minniháttar. Minniháttar. Tilraun. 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 Þægilegt. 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 Þjást. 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 Beint. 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 Sviði. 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 Drulla. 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 Melungs. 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 Lög. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Eðlilegt. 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 Tilraun. Tilraun. Þægilegt. Þægilegt. Þjást. Þjást. Beint. Beint. Sviði. Sviði. Drulla. Drulla. Melungs. Melungs. Lög. Lög. Gisti heimili. Gisti heimili. Eðlilegt. Eðlilegt. Rökrétt.
Rökrétt. Rökrétt. Rökrétt. Hermaður. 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 Krukku. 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 Markfalda. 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 Fyrirtæki. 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 Merki. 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 Hamingjusöm. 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 Latur. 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 Intak. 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 Fullorðinn. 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 Rökrétt. Rökrétt. Hermaður. Hermaður. Krukku. Krukku. Markfalda. Markfalda. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Merki. Merki. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Latur. Latur. Inntak. Inntak. Fullorðinn. Fullorðinn. Venda. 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 Venjulega. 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 Jarðvegur. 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 Flæði. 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 Flæði.
strax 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 ákveða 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 líkamlegt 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 æðislegt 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 kafli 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 aldrei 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 venta venta venjulega venjulega jarðvegur jarðvegur flæði flæði strax strax ákveða ákveða líkamlegt líkamlegt æðislegt æðislegt kafli kafli aldrei aldrei landamærin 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 þrumuveður herra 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 hátt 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 hvítkál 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 nemandi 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 kasta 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 Bilið
Bilið. Beya. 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 Án. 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 Landamærin. Landamærin. Frumuveður. Frumuveður. Herra. Herra. Hátt. Hátt. Hvítkál. Hvítkál. Nemandi. Nemandi. Kasta. Kasta. Bilið. Bilið. Beya. Beya. Án. Án. Hækka. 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 Þreyttur. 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 Staðreynd. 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 Klefi. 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 Menta. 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 Hreiður. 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 Stríð. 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 Back. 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 Yngri. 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 Gera. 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 Hækka. Hækka. Þreyttur. Þreyttur. Staðreynd. Staðreynd.
Klefi. Klefi. Menta. Menta. Hreiður. Hreiður. Stríð. Stríð. Yngri. Yngri. Gera. Gera. Hlut. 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 Dagblað. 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 Skemmtun. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Tól. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Góðgerðarstarf. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Stoltur. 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 Mannfjöldi. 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 Hlut. Hlut. Dagblað. Dagblað. Skemmtun. Skemmtun. Nú þegar. Nú þegar. Tól. Tól. Slaka á. Slaka á. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Í gegnum. Í gegnum. Stoltur. Stoltur. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Saga.
Saga. Saga. Saga. Kveiti. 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 Tengja. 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 Heppnast. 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 Sal. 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 Ljóð. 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 Rétt. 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 Viðvörun. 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 Sýnishorn. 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 Aðal. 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 Saga. Saga. Kveiti. Kveiti. Tengja. Tengja. Heppnast. Heppnast. Sal. Sal. Ljóð. Ljóð. Rétt. Rétt. Viðvörun. Viðvörun. Sýnishorn. Sýnishorn. Aðal. Aðal. Bíta. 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 Deila. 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 Framundan. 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 Rót. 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 Rót.
Utbrett. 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 Enkin. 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 Átak. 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 Þjóð. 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 Gildi. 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 Hætta. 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 Bíta. Bíta. Deila. Deila. Framundan. Framundan. Rót. Rót. Útbreitt. Útbreitt. Engin. Engin. Átak. Átak. Þjóð. Þjóð. Gildi. Gildi. Hætta. Hætta. Lofa. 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 Ámiðli. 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 Samband. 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 Berg. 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 Öld. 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 Helvíti. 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 Bakgrunnur. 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 Fær. Fær. Fær.
Fær. Opp. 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 Flugmaður. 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 Lofa. Lofa. Á milli. Á milli. Samband. Samband. Berg. Berg. Öld. Öld. Helvíti. Helvíti. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Fær. Fær. Opp. Opp. Flugmaður. Flugmaður. Skjóta. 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 Tilfinning. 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 Auður. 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 Ramma. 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 Tilkynna. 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 Vitlaus. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Sjóða. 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 Pilla. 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 Æsku. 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 Skjóta. Skjóta. Tilfinning. Tilfinning. Auður. Auður.
Ramma. Ramma. Tilkynna. Tilkynna. Vitlaus. Vitlaus. Halda áfram. Halda áfram. Sjóða. Sjóða. Pilla. Pilla. Æsku. Æsku. Hreyfing. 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 Sveifla. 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 Ástæða. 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 Áskorun. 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 Teiknimynd. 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 Dómari. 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 Eyðimörk. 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 Skulda. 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 Hitastig. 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 Sal. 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 Hreyfing. Hreyfing. Sveifla. Sveifla. Ástæða. Ástæða. Áskorun. Áskorun. Teiknimynd. Teiknimynd. Dómari. Dómari. Eyðimörk. Eyðimörk. Skulda. Skulda. Hitastig. Hitastig. Sal. Sal. Minka.
Minka. Minka. Minka. Vináttu. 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 Fjórðungur. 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 Útsending. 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 Rúm. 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 Ævintýri. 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 Hæð. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Dæmi. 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 Olusk. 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 Minka. Minka. Vináttu. Vináttu. Fjórðungur. Fjórðungur. Útsending. Útsending. Rúm. Rúm. Ævintýri. Ævintýri. Hæð. Hæð. Hætta við. Hætta við. Dæmi. Dæmi. Olusk. Olusk. Jafnvel. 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 Sápu. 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 Einmitt. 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 Einmitt.
Framtíð. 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 Venja. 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 Undir. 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 Sérstakt. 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 Óvinur. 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 Tyggja. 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 Jafnvel. Jafnvel. Ætt. Ætt. Sápu. Sápu. Einmitt. Einmitt. Framtíð. Framtíð. Venja. Venja. Undir. Undir. Sérstakt. Sérstakt. Óvinur. Óvinur. Tyggja. Tyggja. Koti. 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 Vísvitandi. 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 Verð. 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 Árás. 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 Stormur. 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 Kostur. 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 Samfélag. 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 Svo. Svo. Svo.
Svo. Aftur. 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 Rödd. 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 Koti. Koti. Vísvitandi. Vísvitandi. Verð. Verð. Árás. Árás. Stormur. Stormur. Kostur. Kostur. Samfélag. Samfélag. Svo. Svo. Aftur. Aftur. Rödd. Rödd. Jafnvægi. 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 Hrópa. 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 Líka. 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 Meðal. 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 Ættingi. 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 Blaði. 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 Reglulega. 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 Heiðarlegur. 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 Beta. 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 Bardagi. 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 Jafnvægi. Jafnvægi. Hrópa. Hrópa. Líka. Líka.
Meðal. Meðal. Ættingi. Ættingi. Blaði. Blaði. Reglulega. Reglulega. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Veita. Veita. Bardagi. Bardagi. Brenna. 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 Dælt. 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 Verin. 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 Svæði. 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 Navi. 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 Augnablik. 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 Neta. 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 Sérstaklega. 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 Blindur. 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 Brenna. Brenna. Dælt. Dælt. Verin. Verin. Svæði. Svæði. Navi. Navi. Augnablik. Augnablik. Neta. Neta. Sérstaklega. Sérstaklega. Bopp. Bopp. Blindur. Blindur. Risastórt.
Risastort. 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 Sjúkdómar. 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 Bogi. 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 Nál. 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 Maga. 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 Viss. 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 Meða. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Verð. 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 Þó. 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 Risastort. Risastort. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Bogi. Bogi. Nál. Nál. Maga. Maga. Viss. Viss. Meða. Meða. Þar til. Þar til. Verð. Verð. Þó. Þó. Örlítið. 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 Nó. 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 Stykki. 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 Sturtu. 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 Sturtu.
Rafmaks. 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 Virðingu. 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 Ríkisborgari. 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 Himinn. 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 Uppgötva. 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 Grafa. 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 Örlítið. Örlítið. Nó. Nó. Stykki. Stykki. Sturtu. Sturtu. Rafmaks. Rafmaks. Virðingu. Virðingu. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Himinn. Himinn. Uppgötva. Uppgötva. Grafa. Grafa. Eiturlif. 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 Brána. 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 Rautt. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Fræ. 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 Villa. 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 Ósegur. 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 Lif. Lif. Lif.
Leif. Kastala. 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 Sandur. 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 Eiturlyf. Eiturlyf. Brána. Brána. Rautt. Rautt. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Fræ. Fræ. Villa. Villa. Ósegur. Ósegur. Lyf. Lyf. Kastala. Kastala. Sandur. Sandur. Búast. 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 Því. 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 Skell. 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 Úlingur. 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 Skartgripir. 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 Dagbók. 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 Mið. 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 Mikið. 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 Til. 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 Höll. Höll. Búast. Búast. Því. Því.
Skell. Skell. Úlingur. Úlingur. Skartgripir. Skartgripir. Dagbók. Dagbók. Mið. Mið. Mikið. Mikið. Til. Til. Sigla. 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 Finnst. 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 Uppbygging. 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 Útskýra. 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 Festi. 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 Andardráttur. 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 Klerk. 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 Keppni. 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 Vængur. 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 Listi. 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 Sigla. Sigla. Finnst. Finnst. Uppbygging. Uppbygging. Útskýra. Útskýra. Festi. Festi. Andardráttur. Andardráttur. Klerk. Klerk. Keppni. Keppni. Vængur. Vængur. Listi. Listi. Viðskipti.
Viðskipti. Viðskipti. Viðskipti. Öðruvísi. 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 Saltur. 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 Kanski. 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 Stigi. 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 Hósti. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Vista. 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 Minstur. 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 Hort. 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 Viðskipti. Viðskipti. Öðruvísi. Öðruvísi. Saltur. Saltur. Kanski. Kanski. Stigi. Stigi. Hósti. Hósti. Giska á. Giska á. Vista. Vista. Minstur. Minstur. Hort. Hort. Festa. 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 Meðan. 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 Röð. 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 Renna. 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 Renna.
Potter. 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 Nagli. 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 Fagna. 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 Byrja. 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 Útsýni. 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 Batna. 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 Festa. Festa. Meðan. Meðan. Röð. Röð. Renna. Renna. Pottur. Pottur. Nagli. Nagli. Fagna. Fagna. Byrja. Byrja. Útsýni. Útsýni. Batna. Batna. Rusl. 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 Þvottahús. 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 Vakna. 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 Óvart. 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 Endanleg. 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 Vevja. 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 Skoða. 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 Sett. Sett. Sett.
Sett. Blása. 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 Einmana. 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 Rust. Rust. Þvottahús. Þvottahús. Vakna. Vakna. Óvart. Óvart. Endanleg. Endanleg. Vefja. Vefja. Skoða. Skoða. Sett. Sett. Blása. Blása. Einmana. Einmana. Hraður. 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 Ermi. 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 Endurskoðun. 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 Sekur. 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 Undirstöðu. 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 Ritgerð. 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 Vaxa. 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 Hrár. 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 Mikill. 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 Kallkyns. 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 Hraður. Hraður. Ermi. Ermi. Endurskoðun. Endurskoðun.
Sekur. Sekur. Undirstöðu. Undirstöðu. Ritgerð. Ritgerð. Vaxa. Vaxa. Hrár. Hrár. Mikill. Mikill. Kallkyns. Kallkyns. Málmur. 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 Skortur. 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 Þótt. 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 Nema. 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 Gestur. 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 Breið. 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 Smiður. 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 Tungu. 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 Sérstniðin. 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 Þunglindi. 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 Málmur. Málmur. Skortur. Skortur. Þótt. Þótt. Nema. Nema. Gestur. Gestur. Breið. Breið. Smiður. Smiður. Tungu. Tungu. Sérstniðin. Sérstniðin. Þunglindi. Þunglindi. Ríkur.
Ríkur. Ríkur. Ríkur. Skipa. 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 Mögulegt. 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 Fara. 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 Nauðsynlegt. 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 Strönd. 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 Áhuga. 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 Heimskur. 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 Gestgjafi. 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 Efni. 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 Ríkur. Ríkur. Skipa. Skipa. Mögulegt. Mögulegt. Fara. Fara. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Strönd. Strönd. Áhuga. Áhuga. Heimskur. Heimskur. Gestgjafi. Gestgjafi. Efni. Efni. Hita. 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 Verkalýðsfélag. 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 Banka. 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 Eia. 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 Eia.
Samþykkja. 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 Gott. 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 Kurteis. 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 Eðli. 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 Undra. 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 Heiður. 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 Hita. Hita. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Banka. Banka. Eyja. Eyja. Samþykkja. Samþykkja. Gott. Gott. Kurteis. Kurteis. Eðli. Eðli. Undra. Undra. Heiður. Heiður. Sársauki. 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 Hæl. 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 Verkefni. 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 Merkja. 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 Hluti. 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 Eik. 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 Aðgerðalaus. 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 Endurtaka. Endurtaka. Endurtaka.
Endurtaka. Hugrekki. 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 Grunnur. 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 Sársauki. Sársauki. Hæl. Hæl. Verkefni. Verkefni. Merkja. Merkja. Hluti. Hluti. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Endurtaka. Endurtaka. Hugrekki. Hugrekki. Grunnur. Grunnur. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Þróa. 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 Einkennisbúningur. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Jarða. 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 Ýmsar. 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 Tíma. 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 Tækifæri. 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 Fyrirgefa. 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 Glæpur. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Þróa. Þróa. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur.
Átta sig á. Átta sig á. Jarða. Jarða. Ýmsar. Ýmsar. Tíma. Tíma. Tækifæri. Tækifæri. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Glæpur. Glæpur. Tilkynna. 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 Sterkan. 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 Markmið. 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 Blessun. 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 Loki. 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 Umhverfi. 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 Skuld. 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 Þoku. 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 Tvöfalt. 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 Raunverulegt. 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 Tilkynna. Tilkynna. Sterkan. Sterkan. Markmið. Markmið. Blessun. Blessun. Loki. Loki. Umhverfi. Umhverfi. Skuld. Skuld. Þoku. Þoku. Tvöfalt. Tvöfalt. Raunverulegt. Raunverulegt. Máttur.
Máttur. Máttur. Máttur. Verslun. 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 Lyfta. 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 Tilgangur. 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 Undarlegt. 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 Tapa. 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 Netto. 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 Sækjum. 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 Íbúð. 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 Yfirborð. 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 Máttur. Máttur. Verslun. Verslun. Lyfta. Lyfta. Tilgangur. Tilgangur. Undarlegt. Undarlegt. Tapa. Tapa. Netto. Netto. Sækja um. Sækja um. Íbúð. Íbúð. Yfirborð. Yfirborð. Læknisfræðinlegt. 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 Vafi. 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 Ræða. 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 Mikilvægt. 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 Mikilvægt.
Kenna. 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 Þekki. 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 Skordýr. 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 Menning. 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 Brúðkaup. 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 Tjá. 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 Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Vafi. Vafi. Ræða. Ræða. Mikilvægt. Mikilvægt. Kenna. Kenna. Þekki. Þekki. Skordýr. Skordýr. Menning. Menning. Brúðkaup. Brúðkaup. Tjá. Tjá. Snúa. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Virkur. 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 Áhrif. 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 Nágranni. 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 Samtals. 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 Hæfileika. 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 Svara. Svara. Svara.
Svara. Dögun. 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 Rúlla. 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 Snúa. Snúa. Draga úr. Draga úr. Virkur. Virkur. Áhrif. Áhrif. Nágranni. Nágranni. Samtals. Samtals. Hæfileika. Hæfileika. Svara. Svara. Dögun. Dögun. Rúlla. Rúlla. Hugur. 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 Óformlegt. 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 Feimin. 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 Met. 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 Snjallt. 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 Haf. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Sammála. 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 Her. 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 Kvíða. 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 Hugur. Hugur. Óformlegt. Óformlegt. Feimin. Feimin.
Met. Met. Snjalt. Snjalt. Haf. Haf. Íttu á. Íttu á. Sammála. Sammála. Her. Her. Kvíða. Kvíða. Heil. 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 Veðja. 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 Fast. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Au. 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 Forvitin. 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 Staður. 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 Milljónir. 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 Umræðu. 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 Leiða. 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 Heil. Heil. Veðja. Veðja. Fast. Fast. Brjóta saman. Brjóta saman. Á. Á. Forvitin. Forvitin. Staður. Staður. Milljónir. Milljónir. Umræðu. Umræðu. Leiða. Leiða. Vopn.
Vatn. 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 Málfræði. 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 Þræll. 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 Laus. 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 Mysteri. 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 Hápunktur. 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 Skin. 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 Þykkt. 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 Mæta. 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 Þráður. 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 Vatn. Vatn. Málfræði. Málfræði. Þræll. Þræll. Laus. Laus. Musteri. Musteri. Hápunktur. Hápunktur. Skin. Skin. Þykkt. Þykkt. Mæta. Mæta. Þráður. Þráður. Skjal. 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 Jörð. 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 Sljór. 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 Tilhneigu. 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 Tilhneigu.
Samskipti. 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 Tónalegur. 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 Undirbúa. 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 Forðast. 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 Tilheyra. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Skjal. Skjal. Jörð. Jörð. Sljór. Sljór. Tilhneigu. Tilhneigu. Samskipti. Samskipti. Dónalegur. Dónalegur. Undirbúa. Undirbúa. Forðast. Forðast. Tilheyra. Tilheyra. Annað hvort. Annað hvort. Starfsfólk. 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 Hæpni. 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 Mars. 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 Geisla. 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 Hala. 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 Samningur. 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 Pakki. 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 Flókið. Flókið. Flókið.
Flókið. Eldri. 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 Keppinautur. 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 Starfsfólk. Starfsfólk. Hæfni. Hæfni. Mars. Mars. Geisla. Geisla. Hala. Hala. Samningur. Samningur. Pakki. Pakki. Flókið. Flókið. Eldri. Eldri. Keppinautur. Keppinautur. Traust. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Vandræði. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Útskrifast. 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 Vasi. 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 Laukur. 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 Framleiða. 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 Dómi. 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 Grunnatriði. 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 Traust. Traust. Bæta við. Bæta við. Vandræði. Vandræði.
Hér að framan. Hér að framan. Útskrifast. Útskrifast. Vasi. Vasi. Laukur. Laukur. Framleiða. Framleiða. Dómi. Dómi. Grunnatriði. Grunnatriði. Bardaga. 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 Spjall. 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 Höndla. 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 Skuggi. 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 Veski. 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 Starf. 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 Sofandi. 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 Leið. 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 Ná. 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 Kæru. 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 Bardaga. Bardaga. Spjall. Spjall. Höndla. Höndla. Skuggi. Skuggi. Veski. Veski. Starf. Starf. Sofandi. Sofandi. Leið. Leið. Ná. Ná. Kæru. Kæru. Ford.
Ford. Ford. Ford. Block. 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 Falleg. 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 Nokkrir. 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 Passa. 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 Þétt. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Umfang. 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 Þögn. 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 Heila. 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 Ford. Ford. Block. Block. Falleg. Falleg. Nokkrir. Nokkrir. Passa. Passa. Þétt. Þétt. Á bak við. Á bak við. Umfang. Umfang. Þögn. Þögn. Heila. Heila. Fjall. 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 Huga. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Skipta. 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 Skipta.
Kvikmynd. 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 Satt. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Duglegir. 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 Kanski. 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 Engill. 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 Fjall. Fjall. Huga. Huga. Æfa sig. Æfa sig. Skipta. Skipta. Kvikmynd. Kvikmynd. Satt. Satt. Annars staðar. Annars staðar. Duglegir. Duglegir. Kanski. Kanski. Engill. Engill. Innan. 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 Staða. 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 Stela. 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 Fjarlæga. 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 Starfa. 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 Tevja. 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 Skipstjóri. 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 Spenntur. Spenntur. Spenntur.
Spenntur. Mistakast. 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 Heilsugæslustöð. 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 Innan. Innan. Staða. Staða. Stela. Stela. Fjarlæga. Fjarlæga. Starfa. Starfa. Tefja. Tefja. Skipstjóri. Skipstjóri. Spenntur. Spenntur. Mistakast. Mistakast. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð.